Onye ala ọkwa m gwa gị, gị return that motor. I think I tell you to make you return that motor. Just yesterday, I see you where you carry that very girl again. As you see me like so, I be married woman. I no want infection. I no want sickness. Before me and you start, I tell you. I say anything wey me and you dey do. I no want, if you know say you go keep another girl elsewhere, make you forget about this relationship. You say you go fit manage with me. Now, na like so you carry that motor wey I buy for you, take dey flagabas, dey waka, dey do anyhow with that girl. That girl wey no get control wey I dey see so many places. You wan give me sickness? Ah, mommy, mommy. Mommy, calm down, calm down. No be so, no be so. Mommy, you know say you don marry. Eh, I still be young boy. Eh, that you will agree on something, say na the knacking. I dey knack you well now. I dey give you wetin you want. Eh, I dey even dey go down to that your kpekus, dey do am well. Eh, you know say I be young boy. Tomorrow I go marry. Na make I dey follow them. No be say me and them dey do anything serious, serious. I just dey, you know, young boy, I dey like to learn their attitude and all of that. Na make, mommy, no be say I dey shit on you, but I dey do you well. Abi I need to do you well. Just calm down, calm down, eh? Mommy, calm down, calm down. Eh, biko nu, abeg. Mechie ọnụ. Ị na-asị m calm down, calm down. Onto what level you are telling me to calm down? You dey tell me say make I calm down, say for wetin? Everything wey you ask for me, I dey give you. Your maintenance, everything, your house rent, the motor I buy for you. Wetin again wey you want from me? Wey you dey go dey carry that girl wey no get control? Eh? Im friend tell me say the girl sef say you no dey use condom for the girl. You wan give me infection? You dey say you dey do me well, you dey do me well, you dey do me well. Yes, you dey do me well. Na because of the doing well, na make I dey keep this relationship. Because I don confess to you say my husband no dey do me like you, na make you come dey carry me dey play, I think. This kind thing wey you dey do na wetin I no dey like. Adị m like you dị ihe anyị na-eme. Eh? Ah, mama, why you dey talk like this now? Eh? Why you dey talk like this? You wan dey annoy me like this so? Eh? Why you go tell me say, oh, because you dey provide motor, you dey provide house for me now, say I no supposed to live my life again? You wey don marry so, your husband dey give everything. No be the money your husband dey give, na you take dey give me so. Eh? So you no fit allow me live my life. I dey give you wetin you want. I dey give you wetin you want. You dey give me wetin I want. So now I live my life too. Eh? Sure? And you no even get right to come dey monitor me for that matter again. How you go come dey go pay somebody to monitor when I dey sex somebody with a condom or I dey use am raw? Ah, mama, this way you dey talk, eh, e dey annoy me. In fact, see, this na your motor, come collect am. Because wetin you dey try tell me say na you get me now be this so. If na your motor, come collect am. If na the house, come collect am. Eh? That thing wey you dey enjoy always, I no go dey give you again. If na wetin you want to, come collect, just come collect everything. You don dey annoy me like this, so I no dey expect this kind thing from you. Which kind thing be this one now? I don too dey respect you sef. You don too dey embarrass me. You don too dey embarrass me. Sure? Small thing wey I tell you, you don dey para para, because you know say your kpekus dey sweet me. Na make you come dey talk like this. Eh? No be something wey we go come into agreement. I get one fine small girl wey dey secured, wey you go fit, even as you dey take am, you go fit marry am. Abi you want if you marry, make you no get my time again? Me, I no want to do here, do here o. I just tell you something, now you don dey whine, dey whine, dey whine, dey whine. Because you know say I dey enjoy the thing, e dey sweet me. Abeg, take am easy, abeg, abeg, no be like that. Oh my God in heaven. Like, seriously? Jesus. My people, una believe this thing, make una just listen. Ah, me, I no wan believe am o. My eye don chi chonchi. My eye don chi chonchi, no. Eh? Bola and Kpekus business, eh? E still dey boom o. 2023, we still dey for this guy Bola and Kpekus business. My God. As una just see me so, make una no just mind my look o. I'm still on bed. Dey sleep, eh? I wan still put am for gear. I'm so tired, so I need to sleep, sleep, sleep. As I just listen, this thing, they don send am to me since 3 days, abi 1 week ago. I just dey like, which day I go get time listen to all these things make dem send orishirishi. Now I say make I listen to this one. I say, ah, I don't know say this one dey interesting like this o. Gbola and Kpekus na very interesting thing o. Nobody wey no like this gist. Even if you dey go heaven, you hear Gbola and Kpekus, you go come back say, abeg, make you hear am or make you look am first before you go where you wan go. The thing dey interest people. My God, like, ah, God in heaven, Jesus. I mean, wetin I wan talk put for this matter? This matter, the matter dey suffocate me. The matter, I can't breathe. I can't breathe. Oh. I can't breathe. Oh. The matter is suffocating me. The matter don suffocate me, don choke. I choke, e choke. Ah, but the woman no wan gree o. Say that gbola, eh, she die there. That kind gbola wey dey sweet, eh? She wan do shakara before, but the guy know say this woman hold am for bad place. And the guy say, "Oya, come on, collect your motor. I no go give you my plick again." That the woman say, "Eh, no, abeg, abeg, I need that plick. Even if you marry, you still dey come give me that plick. That plick is very important." But wait o, why she marry her husband make she know say the husband no fit do well, or the husband be dey do well along the line, e come break down? Then if she come know say the husband break down and she need that thing well well, why she no divorce? Of course, why you go dey for man house dey do that kind thing? If you no dey for man house, no wahala. If you dey for him house dey do am, e no good. E no good. Truth. Hi. Na Igbo woman o, and Igbo guy. Igbo, dem no dey forbid this kind thing, because normally Edo dey forbid am o. You no fit dey for your husband house dey do that kind of thing. You go burugawa, go far, go do am. Eh, no wahala. Hi. Na wow. Hey. All these young guys, when dey do this kind of thing, dey kerewa people wife, eh? Una future wife, people go kerewa them. Una future wife no go go unpunished. They go kerewa. The thing you do to people wives, they go do am to your own wife. Yes. What goes around comes around. Oh, this is bad na. Ah, ah. See, see, see matter o. The guy dey brag. "Oya, come collect. I no go give wetin you like. I no go give you the gbola." Ah, I no blame am. You see woman wey dey after gbola, go go carry her husband money, carry her husband everything, take dey give man, because give another young boy make dey kerewa her good. Okay, men, oya, make una go learn how to kerewa o. If you know say you wan marry, no sabi kerewa, just know say na somebody, you and person go dey share your wife, or go learn how to kerewa. And if you no sabi, just marry somebody wey no even like kerewa well well. No be all women like kerewa well well, so that you no go kpai yourself. Hey God, hey, wahala no dey finish as dem talk am o. For women too, the same thing. Marry who sabi am. No go marry say, eh, e get money, me I go dey find somebody make dey do am for outside. You are just disgracing yourself and your village people and your parents. Those, you fit still see somebody wey go get small money, still sabi kerewa. Relax, no hurry in life. Search for that person and go for the person. No go give yourself bad name. See another woman wey na married woman, she dey for husband house, dey kerewa her. Instead, kuku comot for the husband house, go rent house, make you dey carry all the man come kerewa you, or make you dey go kerewa them. No go, no call yourself married woman, make you dey for husband house, come dey do all those kind things. E no good. Eh? Na disgrace. Hey! Awa o, wahala be like bonga fish. Ah! Alo ene, abomination. Chai, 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 chai. Anyway, sha, I wish the woman luck o, happy enjoyment. Make she dey enjoy dey go. And the boy, the young guy, awa o, you carry your prick put for toto make e don get grey hair. Carry am again go kerewa your young girlfriend. Chai! True, true, infection. The woman dey right. Na agreement, the woman tell am before say, "See wetin I want." He gree because of the big big thing wey he wan collect. Now he no wan gree again. Say he wan get him future. Now you know say you wan get your own future. You wan plan your own life. You dey plan your life when you dey chop dodo make big pass you. How your head go take dey normal, make you go plan well? How you go take know wetin you dey plan? Maybe say wetin you dey carry big pass your destiny. Dodo wey you dey fuck big pass your destiny. How you wan take plan? How you wan take normal for life? When you no dey wear shoe make size you, dey carry oversize dey waka. Buzu buzu. Wahala be like paprika. Abeg make I stop for this young young jare, my people. Thank you so much for watching, and I really appreciate it. I love you from my heart. Follow me on my Facebook page, Coco Mama Naija, and subscribe to my channel if you have not. Bye bye.